Näen. Siinsama sees. Näen. Sai ära! Üks nurgast maas! Üks on veel! Näed, nüüd tõstis peale natuke! Näed! Taga või? Siit kui otsa! Siin sama sees! Sai! Kolm maas! Üks veel! Kolm maas! Jälgige selja tagust! Tulevad siit! Jooksed! Kust? Jooksed sealt, kolme! Kas selja tagul on jätkuvalt okei või? Üks maas kolmest, teine jookseb. Okei, aga meil on veel mehed olemas, on ju? Raul, kolmest! Kuidas siin on? No, Andres, tule vaata seda nurka siin! Vaata seda nurka! Me ei näe seda, nüüd peaks kuskilt ülevalt tulema. Villimar, tee korra tšekk vasakule, täiesti maja nurka. Soornood tuleb välja! Soornood tuleb välja! Soornood! 9 minutit jäänud hoida! Üks mees siia juurde! Tagant otsast! Siia! Tagant otsast! Üks siia! No mis sa räägi, kuradi, lase noh! Liiguvad kraavi poole! Päris vähed on juba väike. Selja läheb juba! Salv! Selja tuuleks maas! Siinsamas! Siinsamas ma räägin! Üks maas! Veel üks maas! Veel üks maas! Salv! Viimane salv! Pihtas! Surnud! Siia otsa on juurde vaja! Saame otsa juurde! Liigu! Hoia!
kuule, granaati mõju või? Kuku. Katse. Ma ei saa aru, kuidas see granaadi. Kuidas need elus on seda? Keegi peab üle liikuma. Näiteks mina. Kuulge, granaat ei tapa või? Granaat lõhkeb siin kohas, te olete kõik surnud välja. Jälgige ka, maja sees oma. Tule.